Martyr Day ei hmang ding a nia. Ka upa naw a chu ka zuk ngaituo a, hun liem ta hnunghai. Kan chin laia Martyr Day kan hmang dan le tu laia Martyr Day hmang dan hai ka zuk ngaituo a. An hlau ta e ka ti hlak an chu ti. Khawvel changkang lei khawm chu ni nga ta maw. Khawvel changkang lei mihriemhai advance ta le khai hung thiem lei khawm chu ni nga ta. Ana chu keini kan chin laia kan hmang dan kha chu mithi sun ang char kan hmang hlak a ni chu, ṭawngṭai ruolna an nei a, khang khan. A ngui el, mihriem sinthaw khawm ngai lo hai um ni khamin. Khang khan Martyr Day tuola puon dum tarin kan zuk hmang hlak a na. Tun hun a hung fe pei a, tu lai hin chu ei changkang ta. Lei amani ding chu. A tu tu tieng am sport ni le concert hla sakna nei zuk hmang a. A ṭha naw ka ti naw. Ana chu a value hi a um dim. Martyr a hming el khawm khi chu ei zuk ngaituo a, hi ni chi hi chu ei pasalṭha, ei salṭha hringna chana, lunghlu chana, hnam ta dinga an inpekna ni hi anga zuk a te nau taluo tak a ti chu. A dawm kha chu, tuom ka soisel naw maw, a thil um dan a nih. Ka chin laia Martyr Day hmang dan le tu lai Martyr Day hmang dan chu an ang ta naw hle.